Asa Maria Tankoro kwa Sipara, the president ya section of Kisi. Asa Bonoiga, the post to get around to Guatoponga. Ase again to Conora to a carry the Kisi count, Abaswati go to Nandiki and the Bonoiga. Yenio Mosvati igated to Ostacha Boriaco, Musvati room, Ogando to come and Toro, Nakomokora, even to the Tamaneti, or Kodra Comanganta. Bona go to Covoriga. Muna tororo ebintu binebintu bya rwete kurukare mpaka se bukumbiroro no musubati uri oterati buna leta basubati abasacha bawo akasinkolete namba ya basacha ikinenge ntokere kuru ase pipiria no nya basubati abore town igaiga mbamanyire ngambaroro lakini mbamanyiringa ebaroro asense mo yoguitu bona basubati babeire ebaguitu buna chinda emyaka gete yara iri guchimagana ande gente kengi akorekanete tugatarega tugakura tugagikerie gente kekaira mage ne ande bona okoranga byachakire buya nabo kungo muswati ituru gwakirwe mioro ongenturwo ande moyo baro omuntu gaitira akire mioro agutara ande kwanyoro musati uri omuitete no bare nerega kogera tabugati asaguchi ikurasimiza bana mpaka bamenye no musati uri kakitwarenge gusabe serikali elie manyete ngano turi abasubati mbaroro bakwoni egakwero kwani tariboneka gwachaka nande nkomanyire ngankororo kakimotore na intubuna mwanya abantu na intubotore ngana mwanya abantu bagotarega okwoni opo wasomiri abana abantu bande bayigwire byasara banyori ibintu binene kubaza okwoni opo nikimogo toboli abasacha abatari bantu bakuruhande abana abasacha bari bakona riwa tokone nana ubago chabancho kabacha gotoita kakitwarenge koboli onde mwasi ore serikali eso egati gakieto konya tuachandeki abaswati wane tukare goitubuna chinda mini sintobwati yaki yaitelie gotokonya nga ntunyare gokonya kana intu orua sebinte bina intu tukari monto toleke torua sebinte bintu bwana itu goitu abasacha onye tukari kubagosera gakinu mbwate na magosa ari nako gosera ongire ase nonya polisi ngenda nsibu na magosa kubwa kongenta egakwana nanje nimbwata abantu bantegemete kubwa kongenta omusubati buno urite tu omusubati omoke utigeta bane bimwerere gakitwarenge gusabe serikali onde bwansi ondanda asaigwete gakibato bwate si na into tutware kiombe gieto kegoto support kegotoranga na into ntororo nonya kere bintu binde bikobagu na into twabageruga twamanyunga ntororo aina rama sabaito gakito tige goito toite muna chinda bobe twarenge goteba iga abasubati toitiru ingi toratebe ngo twari kubwate naso bwa matukure na kinga toitiru bobe Justin Magoma a human rights defender in Kisi County ndo ushirike kwa team against gender inequality tuacha igaso kwani kwa yogo witu kama swati mwanamo na Kisi County abasubati bako nyara goitwa mbere abasubati bari so uganjani abasubati bari ba para female sex workers na abasubati bari fana reponta community Nanche Maria Tankoro kwa Mawera the director ya Vision Stars Ladies Vision Stars Ladies nekende ya tutamu okonya sex workers konyara kumanyanga haki yao yabo kiriko baba konyanya sekere bari gasi ya sex work twabere no goichano konene mamake gima ekero getemba gya kora kanete muisonde muswake omanya ratoko goitwa asiru masare ngo kora ya sara byayo kali oibe konyariro ko goitwa abange babere goitwa mwako rio era oyo mona itatsine tagaria akabeto moyaga nyara ko gogwa wakati nireke sekyo monto moita taranyara kubwatwa etogo sabe serikali na algo tokonya ekero mukungondo basi abeiro ko ogoitwa okuri ekere pate twete koligwa serikali tware chiruwe sume mona banyara ko bwatwa nande banyara go sigwa egere ababanyarire bagoitwa sebanyarire ko baba komisa banyara justice etogo kumyeka tutokonyora tokogenda chikesi bine chikotini kwanyora nga omonto oria oiteto omonto bakakwete osiboiwe naende ochira ase abantu bono tonyara gokuminga serikali eyeiga netaete gotokonya gose nere gotonyanya ase etaete tukutira so twatemeire sana igatende gikiabe tukiogotikia abasubati na into ntobwenta koba moyo ntori ase nse by mistake ntobwenta koba moyo ase ngona into mwana bantu so twachire ritukoria rero kemea buna activists na human rights defenders togo kemea getende kyo naanda basacha gake twabasora ingi bono mogo tobore senge betwensi mwana bantu to tigari tukama kweli nare se yega tigari tukori omonto amakweli amojiri tukori ali goika tomanye ngara kwa lakini tali ngaga itwa no musacha so ritukoria rero tunakemea tena best